Jõulud on eriline aeg. Eriline just seetõttu, et taas kord on käes kolmapäev. Ja teie, head televaatajad, olete saatnud Roberti siia samma Maximasse kassapidajaks. Et Robertil kindlasti täna klienti oleks, siis ka meie tulime täna just siia ostma. Ja meil on tegelikult omaette ülesanne ka. Meile mõlemale antud 50 eurot ja selle eest me peaksime saama mõlemad kokku siis ühe väga uhke jõululaua. Nii et vaatame, kas meil õnnestub. Ja siis vaatame, kas Robert suudab ka selle jõululaua läbi lüüa. Aga mis saab mul selle vastu olla? Kui olla üks väike hetk teenindaja, Regina võtab end vastu. Tere, Regina! Ma olen kuulnud, et Maxima töötajad kallistavad üksteist. Alati. No tervituseks siis seal. Regina, tööpäev saab olema väga raske. Mulle tavaliselt ei usaldata raha asju. Ja ma praegu mõtlen, et kas üldse on hea mõte mul kassas olla. Aga tool ei olegi mugavam. No tegelikult on päris okei. Okay. Issand, kassa lintakas tööle. Ja kuna ma olen esimest päeva tööl, siis mul ühtegi parooli ei usaldata. Kahjuks mitte veel. Ja ma saan ka aru, et kuna ma olen esimest päeva tööl, siis mulle anti kaardimakse kassa, siin raha ei ole. Jah. Noh, nüüd ma saan aru. Aga näite, et sa oled tööle tulnud, pane tuli olema, näevad ka kliendid. Nii, 321 tuli põleb, kassa nr. 2. Võta see. Selle võtame ära. Kas peaks sooja tegema muidugi äkki? Õlaringidest. Jah. Võibolla peaks puusad tegema soojaks ja võibolla lihtsalt pihu soojaks tegema. Jah, nagu naerule ja... Ja alati peab rõõmus olema. Ja kui mul on väga halb päev olnud. Tõesti väga halb päev olnud. Ikka, keep smiling. Mul on 38 viis palavik. Aitäh, kaartin palan. Austatud Maxima külastaja, suur rõõm on teid tervitada ja öelda, et see hetk, mida te olete oodanud, on käes. Kassa nr. 2 on avatud. Robert Rool ootab teid ja on valmis kõik läbi piiksutama. Õige kassapidaja paneb käed ise külge. Ma nüüd näite. Mm. Tere! Ma olen esimest päeva täna tööl. Vabandust. Nii. Nii. Mulle tundub, et läheb suuremaks küpsetamiseks. Täna on siis kanapäev. Rohkem ei olegi midagi. Kas ma võin teile pakkuda? Ah, teil ooo, no antke aga tulla. Valin toot, ooo. Nii, aha, siin. Paprika. Ja kollane. Antke andeks, meil on aeg. Me oleme esimest päeva tööl. Ma väga meeldin vaadata. See pingutab. Nii, see ei ole kerge. Te arvate, et see on kerge. Tegelikult on see väga raske töö. Allahindlus, 48. Aitäh, kaart. Läks. Läks. Võin kokku panna siia. Ja või. Väga tore. Tere! Tere. Vabandust, vabandust, et pidite ootama. Super. Kas te marke kogute? Kreepse. Aga äkki seekord alustate? Ei jõua sellega järge pidada täitja. Pole midagi. Aitäh teile tulemast. Ilusat päeva jätku. Tere, Robert! Piret! Mis oleks, kui lihtsalt üritaks selle pildi endale võimalikult kauaks mällu jäädvustada? Te vaatame korra. Ma ei näe, milles teie siin sarkasm ja kõik muu on siin. Siga seekord ei söö, sõime kana. Milles kühvel, mu hea sõber? Sa ei jõua nii kiiresti asju siia peale panna, kui mina suudan need edasi saata juba. No kas sa kiiremine ei saaks natuke? Palju siis läks? 44, 74. Nii. Aitäh kaarti, jah, vabandust. Ma olen seda unustanud terve päeva. On täitsa olemas. Ma imetlen seda, et ma ladusin siin nii kiiresti ära ja ma mõtlen, siin on kindlasti üle 50. Täitsa enda oma. Anna siia. See ei ole vaja, Robert. Anna siia, ma tõmban läbi. Köhi välja, 4274. Pane sinna märgmikusse kirja. Huvitav, mul ei ole siin vihikut. Pane sinna alla märgmikusse kirja, pane Jüri, pane kuupäev ja see teada küll, ma maksan alati tagasi. Kuule, siin on terve rullitäis sinu vihik. Aga olgu see viimane kord. Okay. Ei tea, sulle ka sõber, aga sul kilekotti ei olegi. Mind kotib loodus. Võta siis. Vabandust, issand, kliendiga ei tohi niimoodi ülbitseda. Mu hea härra, asetsin teile siia kolm kotti, paperkotid, et loodust hoida. No uskumatu, et tere. Teine klient on ka tuttav mulle, jah? Tere! No väga tore! Jaa, mina siis hakkan ka traditsioonilist jõulupraadi tegema. Mina võtsin pardi, ma lähen seekord pardi teed. Šokolaad. Muud on järjest osavamaks selles. Ja mulle meeldib, kus mõnikord teenindajad on nii osavad, et teavad täpselt, kuhu üks või teine toode suunata, saadavad kaugelt juba. Sinna! Ma unustasin oma need võrkkotid koju. Ei võinud koti sisse panna. Sibul, kas see on probleem?
See ei ole minu jaoks üldse probleem. Sibul super hea hinnaga 13 senti. Nii, nüüd mul on õunad siin. Seda peangi niimoodi klotsidega mängima? Jah. Mm-hmm. Nii, tore vaadata, et võtsite kõige odavama õuna. Meil on pere on hästi mandariini majas. Hakkan siis otsast minema. Tore, et valisite Maxima. Meil ongi tegelikult kaastöötajatega hommikul selline võistlus, kes suudab mandariinidest teha toredama püramiidi. Meil käivad teiesugused kliendid väga tihti. No siis läheb natuke aega. Näed, ja kukkuski maha. Ja see... Aga see, aha, näed. Te panite selle praegu selle maha kukkunud mandariini mulle kaalule tagasi ei, või? Ei, ei olnud. See Hiinal oli taskus üks tegelikult üks mandariin. Ja panime selle. Läks asemele. Jah, ja. Ei läinud pool tundigi. 48.73. Kuule, ma mahtusin täiesti mõnusalt eelarvesse. Aitäh teile. Kas saab sinna raamatusse kirja panna? Ma panen teid siis pusaku või viigusse. Pange palun. Aitäh ma, teile. Ma see on. Okei, okay, selle 50 eurtse ma mahutan siia veel ära. Oli sa näed, et olge kartotška? Da? No, pleed, väga hea valik. Nii, see on jõulupraad. Aga Maxima, aitäh karti. Aha, super. Teate, ma ei ole eriti isetu inimene. Eriti, kui ma ei ole ühtegi senti selle korvi eest maksnud. Nii et ma mõtlesin, et ma mõtlesin hoopis ühe inimese ja teen väikse kingituse. Tere, tere! Kas tohib korra tülitada? Mis oleks, kui ma teeks teile ühe kingituse? Võtate endale ja viite endale koju. Jõulude puhul. Aitäh. Muidugi! Võib-olla majas anname kellegi. Absoluutselt saate omade vahel välja jagada, muidugi. Häid jõule teile! Aitäh teile ka! Aitäh! Teile kõik head! No suur tänu! Kuluvad ära! Aitäh teile veel kord! Tere! Me tahaksime teile kinkida ühe ostukorvitäie jõulutoitu. Super! Super! Olete nõus vastu võtma? Jah! Plaanite jõulud kodus veeta? Ja kodus perekonna ringis. Loodetavasti teeb see korvitäis teil natukene jõululaua mõnusamaks. Oi, suur tähedus, Jaanus, suur üllatus. Jaa, palun, palun. Teile ka käid jõule. Nii, aitäh, Karti. Ma vaatan, et sul on natuke vähe publikut. Ära mures. Ja mitte kedagi ei ole. Kasanud on kaks hoota, tulge kõik, siin on väga palju oma ruumi, Robert ootab teid. Tuleb, suurepärane. Täna on siis tähistamine. Ma pean küsima, kas te olete 18 täis? Poissim laastat tööli jätti, jäst? Mulle tundub, et mis ta on? Ma mõtlen, et vahepeal hakkab nagu natuke suu aisema, et ma võtan siin nätsupaki ja piiksutan läbi endale, see on okei. Okay. Endale sa ikkagi oma kassast osta ei saa, et selle jaoks lähed naabri kassasse ja siis oma ostud. Ah, okei. Okay. Tere, kas tohiks ju nätsupaki osta? Austatud sõbrad, ma tean, et kassanud on nüüd suletud. No ma tundub, et mis sain hakkama. Ta väga hästi said hakkama ja tundub, et sa ise kalamutasid seda. Aga ma vaatan, tegelikult on päris tore olla teise paletti. Aitäh kõigile, kes mind sinna valisid. Häid jõule!